ca ci ci fi ni lais leej teev lais leej yim txawm siaum ni txoos txwv kaj yeej ni txhiaj txwv lais kaj yeej txawm siaum. Hnub no zoo hnub, hnub no zoo nyoog txawm siaum ni txoos txwv kaj yeej xa tub txhiaj txwv kaj yeej xa nyuam txawm siaum ni xa luag tsev xeem vaj cuab tsoob txawm siaum. Xa luag me ntsuj tub os, xa tuaj txog vaj, xa tuaj kaj, xa tuaj txog loo, xa tuaj zoo txawm siaum, tuaj cob rau luag niam luag txiv txawm siaum. Luag zoo siab zoo plawv txawm siaum, luag tuaj yeem os ib tug lau qaib liab txawm siaum, ob com ntawv thiab muaj dej muaj cawv os. Cuaj swm xyab txawm siaum, tuaj fij txog neb txhooj txwv kab yeeb xa tub txhiaj txwv kab yeeb xa nyuam txawm siaum, neb yuav los leej txheej leej yim txawm siaum los leej qaib leej noog txawm siaum, neb txhooj txwv kab yeeb xa tub txhiaj txwv kab yeeb xa nyuam txawm siaum, neb tuaj txog nraum rooj mas neb tuaj nyob nraum rooj, tuaj txog nraum ntsa neb tuaj nyob nraum ntsa txawm siaum, luag ua nqaij ua no siav luag fij nqaij fij no tas mas luag tso ncauj tso lus neb li rov mus vaj mus tsev txawm siaum. Neb nqis lub nroog tuaj txawm siaum, xa luag ntsuj tub tuaj txog luag vaj luag tsev txawm siaum, xa tuaj cob rau luag niam luag txiv lawm txawm siaum, luag muab qaib muab noog muab xyab muab ntawv rau neb mas neb yuav nqis nroog los leej qaib leej noog los leej txheej leej yim txawm siaum, los leej xyab leej ntawv txawm siaum, los leej dej leej cawv txawm siaum, neb txhooj txwv kab yeeb xa tub txhiaj txwv kab yeeb xa nyuam txawm siaum. Ob co ntawv yom? Ob co ntawv. Tsawg tswm xyab na txiv no? Cuaj tswm xyab ob co ntawv ces peb lub, peb lub tais dej zag yom? Ces ib pawg paj hmoo. No ces qhov kuam ces yog zoo no ces zoo no los? No ces ua no ces lawv tuaj lawm, lawv tuaj ces lawv xa tuaj lawm. Ces yog ib ntsis yog tias haus qaib siav no ces thaum koj los fij qaib zaum thib ob tom qab no ces yuav ntaus kom kab, yuav ntaus kom khwb. Yuav tsum piav li koj es lwm hnub thiab. Tsis paub es thiaj nthe tej me nyuam thiaj tias, tiam sis kuv thaij lej dhau tsis hnov thaum koj xub xub hais na. Hnub no peb Mim nkawd tus me ab plig na. Tiam sis muaj covid es peb tsis tau kev hu leej twg li lawm. Peb family nkaus xwb na. Peb nrog koj tus puav nyob twg no koj. Tau me me, tau me me los ua rau tag tso. Tus puav. Ua cas? Tso rau lub tais ntawm koj los mas yuav puv na. Peb kig rau tas no, koj mus kig rau. Coj me ab los. Nej kom hlo ntxiv kom nyob vam li ntawd li xub ntab rau li ntawd li xub mus nawb, nyob tsev li ntsuab li zoov. Hais li cas tub txawj? Ua vim neb, neb hais li cas?